Yesu ashimwe duheze Yesu icyubahiro. Mikrofone sinzi muregere neza. Imana ishimwe turishimye koroba kuba dutaramanya turabavukanye bakurikirana yabikoze ni habwa icyubahiro. Pastor niwe mukuru akamukirukira uyu nguyu hagati yanje n'uyu hari hundi kahaje hakabona kuja mfurakaza. Nyasi narwo ntari hano nibatambuke natambuke hariho beza nguyu yaje Yesu ashimwe cyane beze kuvuga ngo duhure byari bigoye cyane ariko yarabikoze biraba yabikoze ni habwa icyubahiro. Rero tugiye gusirimba mu minota nk'itatu cyangwa ine kugira ngo umuvandimwe aze gutanga umugati twawuhudumiye. Reka pastor abe nkavuga ijambo niturangiza duhudumiye. Imana ishimwe. Navuze ko nsirimba uyu yaratetswe bishe umugabo aratekwa niwe cyagihe kuva icyo gihe ntituratamana. Igihe yatetswe nasirimbye ukwezi kose kandi ninjira ihuduma nyisohoka ari uko bamurekuye. Amen. Imana ihimbaze cyane kandi muzi inkurikirane ko biza bigenda ariko mu by'ukuri Imana yakoze ibikomeye ntubona uko mbivuga. Azobaho ubuhamya uko yahishutse n'umugabo basezerana n'umugabo umugabo arapfa baramutwara n'abana. Mu by'ukuri Bwana sifiwe sana. Ngiye gutera za rera zitatu hanyuma dusirimbe. Noneho natekereje korano papa. Bwana sifiwe sana. Ukuntu hinjiyemo amashimwe nawe urino utari muri ruhuha Mungu kiri kihumbi. Duheze Imana icyubahiro. Bwana sifiwe sana. Atukuza ba Imana izica mu bishasha igaca mu rushahi igaca mu mbeho igaca mu gicu ikaguhurukaho ikakuzana. Tumupe Bwana utukufu. Haleluya. Twagira Imana icyubahiro. Hanyuma Imana yumve ko dushikije. Mana shimwe rikugereho cyane. Bwana sifiwe sana. Tumupe Bwana utukufu. Atukuze baba mirembe. Aibidiwe. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Irindi rimwe gusa Cyane. Imana yumve ko dushime. Tumupe Bwana utukufu. Atukuze baba mirembe. Aibidiwe. Haleluya. Aho tugeze naho nyine ufatiye. Yes. Yemeye gusiga byose kugira ngo aducungure. Yemeye gusiga byose kugira ngo atwitangire. Yemeye gusiga byose kugira ngo atubore. Yemeye gusiga byose kugira ngo atubore. Yemeye gusiga byose kugira ngo atwitangire. Yemeye byose kugira ngo atubore. Yemeye gusiga byose kugira ngo atwitangire. Jewe nawe twarababariwe. Jewe nawe twarababariwe.
jewe nawe twarababariwe yewe nawe twarababariwe Mama! Mima! Me ekitasila. Pika! Pada sipa! ndagushima data Ndagushima. Koruma Hallelujah. turukare gutya. Papa turukare gutya. Turukare. Turukare. Turuka gutya. Ikandagira. Ndakura Mose. Turabona umuryango kundi Imana igiye gukora. Yicaye mama ngwino ma. Yagira abandi bahaguruka.
Imana ihambaye andila somelaride izasiodeni soke sala akire. Wewe ni Mungu siyeshindwa kamba, wastahili sifa na heshima. Wewe ni kiongozi wa maisha yetu, wewe ni faraja, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Wewe ni kimbilio la vizazi vyetu, ulitenda miujiza Baba, ulionekana kwani wewe ni Mungu mkuu. Wajua, waelewa, watambua. Acha baraka zako zipate kuonekana hapa. Uhimbazwe mwami Yesu. Niwe shingiro ry'umunezero wacu. Data, kijambo ryawe ribasha Wundi kumanuka mugisha dufite wo kwirata. rigere mu mitima y'ubwoko bwawe. Uretse we Kristo. Ab'impano muvugiremo muvuga butumwa, Ubereye amashimwe. mushoboze Witeka Data, nyir'ingabo. tubishoboze kubwe. Reka Rivura ibyaremwe ibisebe. byose Mana Rivura imitima Mana, bigushime. reka imbaraga zawe zibashe kugaragara Reka no kuboneka. ibyaremwe byose Mana Reka Data bivuge kwera wuzuye kwawe. imbaraga n'urukundo no kunesha. Unyemerere Kristo wera Wakoze w'Imana. ibikomeye, natwe Iri joro turagushimira. ry'umunsi wa none Reka aya masaha witamurure. watu wanyenyekeye mbele zako, Witamurure. wasikie neno lako. Witamurure. Tunakemea nguvu za giza katika jina la Yesu wa Nazareti. Baraka zako zipate kutiririka na kuonekana mahali hapa. Acha nguvu Zikushobora zako Baba byose. zipate kuonekana. Kandi ntakibasha Asante Mwenyezi kurogoya Mungu, kwani wewe umugambi ndiye wawe. Mungu mkuu. Katika jina la Yesu. Amen.